Gli animali. Il pipistrello. Il colibri. Il fenicottero. L'anatra. L'aquila. Il pollo. Il tucano. Il coccodrillo. Il pinguino. Il leone. Il cavallo. Il lupo. L'asino. Il pappagallo. La rana. La iena. Il granchio. L'armadillo. Il cammello. Il topo. Il corvo. Il castoro. La colomba. Il grillo. Il lama. La lucciola. L'ipopotamo. Il sigillo. La mosca. Il pesce. Lo scorpione. Il bue. Il bufalo. Lo scoiappolo. Il ragno. Lo struzzo. La stella marina. Il nanzu. Il cigno. La lumaca. La cicogna. La capra. Il cinghiale. Il dinosauro. La voltoio. Il gamberetto. Il polpo. Il calamaro. La ragosta. Il leopardo. Il picchio. La striscia. L'usignolo. La talpa. Il cervo. La rondine. Lo scarabeo. Il segno di spunta. Il cavalluccio marino. Il millepiedi. La cicala. La termite. Lo possum. L'alligatore. Il procione. Il criceto. Il cane. Il maiale. Il delfino. Il giaguaro. Il serpente. L'elefante. Il pavone. Il guffo. Il bradipo. La scimmia. Il koala. La pecora. La volpe. Il panda. La mucca. Il pipistrello. La tigre. Il gatto. La zebra. La farfalla. Il canguro. La coccinella. L'appe. La libellula. Lo scarafaggio. La giraffa. Il gorilla. La zanzara. La cavalletta. La formica. Il rinoceronte. L'orso. Lo squalo. Il coniglio. La balena. Il colibri. Il fenicottero. L'anatra. L'aquila. Il pollo. Il tucano. Il coccodrillo. Il pinguino. Il leone. Il cavallo. Il lupo. L'asino. Il pappagallo. La rana. La iena. Il granchio. L'armadillo. Il cammello. Il topo. Il corvo. Il castoro. La colomba. Il grillo. Il lama. La lucciola. L'ippopotamo. Il sigillo. La mostra. Il pesce. Lo scorpione. Il bue. Il bufalo. Lo scoiattolo. Il ragno. Lo struzzo. La stella marina. Il nandù. Il cigno. La lumaca. La cicogna. La capra. Il cinghiale. Il dinosauro. L'avvoltoio. Il gamberetto. Il polpo. Il calamaro. La ragosta. Il leopardo. Il picchio. La striscia. L'usignolo. La talpa. Il cervo. La rondine. Lo scarabeo. Il segno di spunta. Il cavalluccio marino. Il millepiedi. La cicala. La termite. Lo possum. L'alligatore. Il procione. Il criceto. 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 Il criceto.